Thadou nam a dinga, adeh a, Assam tia dinga, ipi ham mi bol thei khonunga dinga, te kinepna thu kana sei ho chu, aman, amu chu kave na hile, ipi ham lungthim nopna khat kanei in, ajeh chu, kei thi ta jong leng, khonunga hi, hiche ka legacy pa hi hung chal jing ding ahi. Thadou nam miten an jui ding ahi ti pa chu, hetthemna khat chu kanei le, Pathen kathangvah in ajeh chu, hitabang lungthim pina, thil ijakai hin sutoh chu Pathen ahin, hijongle, aman asei ma banga, mi phapi khat koma asei ma banga, kei thi jong leng, kathisan in na an toh ding ahi ti chu, tunia hi, hiche chu um jing ding ahin, tunia, Pu Nehkam in adinpi, amite angailutna jeh le aman, Pu Nehkam hi mi pha mong mong ahin, ajeh chu, kavet na hile, min angailut dan eitoh jong kitoh thei kum. Phone a kihou a jong le kitoh thei a, hitabanga chu, mi nom khat ahin, hitabanga, min angailut dan ho hi ngaito a, aman, amite agelkhohna jeh a, Manipur a hitabanga, chamna, amite lungmong a chenna thei ding u, amite toh kitoh a um thei ding u, peace loving man ahi, hoitah in kicheh in, hiche chu ngaito a hile, Manipur history a jong, Pu Nehkam hi, ama jal a, ama thisan jal a hi, Manipur a Thadou ten jong, eihon jong, khulai a, lungngam tah le, gam neite hinau le, lungngam tah a, peace champion hinau, tuni chan dia isap jing pen u chu, hung chal chal ding, Manipur history a jong, hung umpeh ding ahi ti hi, keima kinepna le eiho tahsan in ahi jong ahi tai, ajeh chu mihem ten vannoi in Pu Nehkam chu ipi jeh a kithat ham ti chu ahet soh kei, sei jong lou hen. Hichun ipi jong le Pathen thangvah u hitin, ijakai jouse hi Pathen in tu, ahin gontoh ahin. Eiho chamna semte chu Pathen chate ihiuve tin, Pu Nehkam jal in eiho kitilkhou u hitin, tahsa le lhagao a Thadou nam mite ho hangsan tah in pang u hitin, thudih thutah a pang ute ti kahin tilkhou na nom jeh uva TCI founding convener hina le, Thadou Hun Assam first level, state level a dinga convener kahin hina jal a ka experience te ho chu kahin seidoh ahin tin, chule Pu Nehkam athi nia article kajih pen jong ajou tah a chu media release kabol in, koi koi nin sopi diu ham vang chu, chuvang chu kahe tapoi jongle, hichan geiya chu ngailutna, insung mite ho, nam mite hijongle, Pathen loupina dinga kahin seina chu hichan chu hin kakipah e. Kipa ume, Pi Chongboi chunga England lam pehpeh a kon a ama online a hung pansa houlimna nei ahin, aban kit na Thadou Christian Church Delhi, Pu S.H. Seipu, Chairman, ahiloule Doctor Pausei Haokip aum penpen in phat aman hon dei je. Thadou Christian Church Delhi. Aban ban Thadou Convention a chun kakisuto uvin. Adang dang Manja a kon a hung in koi koi ham, mi 10 le ijat ham, Thadou Inpi Karbi Anglong ibol diu ahi, kati le amaho chu oi ai cheh chu jeng uve. Anop ada kibang uva chun, athina ding uva kisol lut bang jeng ahi. Tuni nikhon kagel in le kapona mama ahi. Hiti chun Thadou hangsan lah number 1 a Janglun ahung kipedoh in, number 2 a Pu Nehkam ahung kipedoh in. Ale amani chun aumlou, mi jousen anuisat, amimo pen a gel u, avaicha pen teni chun Thadou chu ahung lamkai lhon in tuni nikhon Pu Nehkam hi ahung thi lou kit in. Kagel in ahile, choimona chan tamtah lamkai khat hinan jong kanei. Kei jeh a thi dan in kagel in, nommo kasa lheh jeng in, Pathen koma kataovin, ipi hi ham nei hetsah nom u. Kathilbol uva kona hi tuchung thina manna katoh nauva kona hi, ipi a hin nei komu nom u ham nei hetsah un tin kei jong Pathen koma kathum in kataovin, kahethei pon. Hiti chun tuni nikho hin kagel in ahile, Nehkam koma Janglun aum in, Khumulung haosapu na um jiuvin. Hiti lom lom a hi Thadou hi nakichatpi u hi kalung adong behseh tai. Thadou martyr, Thadou a thi chu Karbi Anglong a chu koi koi nahi uvam? Amin u neipe. Itia chu Thadou le Kuki chu nana kinah u ham? Anikho chu napat niu nikho neiseipeh uvin. Nachai nikho neiseipeh uvin, iti nakichai u ham? Amin list neipe uvin, kati. Nehkam chun nom thei pon. Hojava. Kichat nge hi, hojava, ati na. Nom nge hi dem. Amin list u neipen kati chu, mi khat beh athi a chu kati chu ken. Hoicham Thadou lamkai kahi. Koi koi ham Thadou ho. A Thadou hina jeh a mona bei a thi ho chu, martyr ho chu amin neipeuvin kati chu kei. Thadou lamkai khat kahi ahile chun, ka lamkai lui ho Thadou history chu kahet ngai kati a chu kasei lou. Tuni nikhon confuse na ding bei hi. Khat hi tahsan ahin, khat hi hina ahi. Kuki kiti hi atahsan ho ahi jeng. Thadou kiti hi ihina a beh jeng e, che kikhetna hi. Na sopi khat jong chun Kuki chu tahsan ahile, na sopi khat chu tha jeng thei chu. Hiche tahsanna kiti chu Kuki chu bou chu. Tuni a athat avol a hi, asopi mama sit lhong jao chu lai pi jeh a jao. Thadou hilou ama chu. Hiphalou avei ta jeh a chu tuni a hi. Ama chun hiche Kuki hiphalou mina chu asopi pa chu atha ngam hi chu. Hiche tabang ideology phalou tah khat hi Thadou sunga hung lut tai. Tuni nikhon ka nam mipi te ho. Tam jeh ahipoi, lhom jeh ahipoi, Pathen in apeh pao. Thadou pao Pathen in apeh pon, Thangnang pon. Pathen in eipeu, Saipikhup, chu hi eiho a chu la. Hiche Pathen in eipeu chu la, ipu ipa khang a napeu chu la. Hiche ho ching dinga, khonung khoma a hung lhung ding ho, khangthah ho, vetsui dinga eipeu chu la, tunia ibol lai hon kichatpi uva, ahilou lou a, min chom ipeh uva. Ti ho hi kana kihoulim jiuvin, kasei jiuvin. Tuni kam ahin, Pu Janglun hin, amani chu understood sa ahi. Aphai, hiche chu i clear tauve, aban hi ipi bol diu ham. Tua hi mipi kichu hiu chu, mipi hi kichu chu. Mipi hin eiho lamkai hi asot ngam lou chu. Ipi jeh a asot ngam lou. Thi ding kichat ji. Koin atha ding. Hem le thal choi hon eitha ding kichat jeh a chu. Thadou chu kison ngam lou chu. Ale kahipoi ti a, ihi dan le, kiche jeng e ti a. Hita chu hung kiche hi. Manipur ahin India sung mun jouse thakhat ahin. Hiti chun ahin bol uvin tuni nikho hin. Thina itoh tauve. Mi tha le jeh khat sei ngai chu la. Kiphon ngai chu la. Hijeh a katha hi, hijeh a kabol hi ti ngai chu la, hat kisa hilou vang, hoiya mong tuni nikho ahi. Ajeh dang mong mong lou hi tuni nikho hi. Kanga ahi kei hi. Ipi jeh a kithat ham. Akithana jeh chu asei pou ne. Kuki Revolutionary Army hon, kachapang ho mi nga in, keiho hetlouva thau hi ati chu. Hiche bou chu kamu e. Ipi jeh a thau ham ti sei ngai chu la. Thingkhu hom, songkhu hom a kivodoh hi a hung that ho chu. Thadou custom mama jui chu la, amahon Kuki custom kitiu na. Custom ajui lou vai. Pathen hou hilou va, nu pa bei hiu va. Tuni a hon lai che mang u ham. Tuni nikho hin kagel in kangaito na hile. Mi til ji jong kathem pon. Mi tilkhou dan jong kathem pon, chobol chi jong kahi pon, kahina ahi, hijeng kahi ahi. Thadou hi ve tiu le. Movement bol uvite, chepi uvite, tol uvite kati ahi kei vang chun. Tou thimpi uvite kati lou ahi. Tol a che hitai. Assam gam a, Karbi Anglong gam a, Dima Hasao gam a chu Thadou chu nom utin, dau hitin. Ateh khang sisin dalha soh kei tin. Thadou in ti Assam kahi tin dalha tin, Mao Japan dalha jong le. Um ahi chu chun. Lam akai u hitai. Khangthah hon lam. Thil ni bou um e. Thadou lamkai organization itosot diu. Kuki nungsun diu. Kuki kahi tile Kuki lamkai ho toh ikivop khom diu, chuchu hi jeng. Lampi ni um thei lou ahi. Thadou Baptist Association kei phudoh ahi a. Thadou Tribe Council lai a in mun hi kei sah ahi a. Ipu ipa ten asah ta chu la, chuchu ipu ipa ten Pathen in apeh u nam khat hi jeh uva anei hi chu la. Kei chun kahung ngah thah beh a hiche kahung bol ahi a. Mo in gam chom chom mun chom chom a um jong leu hen. Thadou nam khat ihi jeh u chun. Tulai communication anom tan. Apeh peh na video call jong akive thei tan. Gari jong akihung thei tan, lenna jong aum tan. Kol le phai a Burma, India, ikithe cheh nauva. Emotional, cultural integration hi neikhom ute ti deisahna jeh a chu pan kila hi bou hi. Karbi Anglong a hung katin, Karbi ho toh kihou ing katin, MLA minister te ing katin, sum le pai tamtah seng in hung ing kati kati hilou pi a. Thadou nam hina jeh a chu Thadou ho chu kangailui a nam mi chu ti chu vetsahna dinga lamkai Thadou student lamkai hina a kahung ahi tuni nikho hi. Hung hih in katin, nadon hih uvin katin, lamkai hina a chun anom nom in kum 20 30 val lamkai ho po bang keu katou mun a WhatsApp a kanop nop kisei in katin hileng, koi ham tuni nikho a hi lamkai hi tia he ding koima umlou ding ahi. Pu Nehkam hi Thadou dinga thi ahitai. Akibol dan ho mihem kibol dan lou ahi. Kisatna, kipaimanga, kiholmo a hiti kibol lele a chung anoi. Gamtin kihol a, achaina a kahipoi tiuva, achaina a aphisai ho lai noh diu kahi ti thotho chu la that hon. Hichan geiya chu hung kibol ahin. Thadou hon alen pen a inei u officer koi um, Pu Haosei Ranger. Hiche hung atouna dinga tousah thei lou u. Thadou veng haosapu GB pu third grade officer inei chun u chu la. Koi ong ACS nanei u, koi ong Thadou kahi tia op jing am ding. IAS koi nanei u ong. Amin la natam pouvin. Pathen in eipanpi u hijeh a tunia idin hamham u ahi. Hijeh a chu Pathen lungdei lou ibol, ihi kha diu bou hi kati jeh ahi. Tuni nikho hin kineosah u hitin, Pu Nehkam hin. Mi phalou hon, Kuki ideology pom hon, hiche tobang ahin bol u hita jeh hin, tuni nikho hin ama hi alung jong imu tauvin, ilah uva aum tan, ivui thei tauvin, tunia hi ama hi thoudoh ahitan, Thadou ni ahipoi. Tribe dang ho khu alhom jeh uva tribe paimang kiti thei deh lou ahi na. India a um ihi tah jeh uva chu Scheduled Tribe, Article 342 dungjuiya eikipeu ahi. Hiche nam chu hetpeh chu chang hitauve. India a hung keh a, ipi nam chom, country chom ihung hi kha leu vang kahe tapoi. Tutu dinmun a chu India sovereign chu min kichat soh kei chu la. Separate administration, sam Kuki chate kahi ti jousen, alei tolu peace ground a cheuva separate administration sei ngam koi um uvam? Peace asei u hilou tua khu, Modi kache a separate administration pe ding pa, SA sei ngam koi um uvam? Adeh jou lou piu chu la India chu. India chu hung keh jeng a country chu mi hiuva. Law chu min eipoh le vang kahepoi. India mi hile sungse uva chu. Eiho chu recognized tribe ihiu hi jeh uva chu. Tuni nikho hi, ihinau pa hi, kichatpi pou te ti hi tuni nikho a vel a kaga phondoh kit nom ahi. Kahin sei sao kit ta, nei ngaidam uvin lang. Pu Nehkam hi, hoiche ham, amin list u neipen, Thadou Martyr tia hi, atoh toh adai toh kathu thu le tuni nikhon ama joh hi ahung kipedoh in. Thadou Inpi Dima Hasao President Pu JK toh khatvei chu chulai a khosung chairman pu toh head deacon pu koma cheuvin a list aga thum un le a lekhabu chu avui mang uvin aholmo tauve tiu chu. Khangthah te hon, pu pa te ho sacrifice thisan hi nam ngailut hi kanei u hitai. Hijeh chun ahithei ding ngai le, minu mipa te hon kichat, kijat bol pou te. Masanga chu Michael Lamjathang bou chu tha ding mat ding atiu chu. Tunia hi Thadou lamkai jouse ta chu. Koima i safe talou piu chu, kisel sel hih tauvam? I dindoh uva, i bon uva, kahiuve ti phat teng le vo, mi asang aja chu iti eitha lih diu va. I kichat laise a, i pankhom theilou laise uva chu, i thi diu ahi. Kei chu bol le leng katin, sei le leng katin, kadam mai thei chu, ahivangin, a Thadou nam ho chu iti thi jing diu chu i theilou chu. Pu Nehkam hin, Karbi Anglong muna chu, angailut jeh a chu athina ding muna ahin bel ahi. Hitin kisei le ngaimo jep intin. Hia chu Karbi Anglong a chu Thadou nam mite chu aum uve ti chu kihet jeh a chu, hilai a chu alung chu i koi uva, i bol thei diu bang ham ti jong chu kigel in. Kum ni kamat piu chu lem, tin mang ipi nabol ham kakisen to jeng hon hin keini jong chu. Khat kamat chu le, kati kabol lou pi um am. Tin keini jong chu kakibol cha jeng hon hin. Chong chu kiha seida tan tin. Athilong jong chu hunam thim tah a vui doh ding ti khat ahin gong kit uvin. Vui chu akhoh poi, ahivang next thing koiha thi ding. Koiha thi ding. Tuni a ipu neh kam chu, kit ding na koi pha doh ha thi ding. Kei vang kangam poi kati e chu. Kei lamkai in vang kanom poi kati e. Hijeh chun sarkar toh nu thei chan a kikinu in kikihouvin. Naboinau hi akihet thempi e, ti chu phatah in asei uvin. Masang a hin Manipur issue toh hin kaimat ding dan agel uvin, Dima Hasao ho chu che thei lou ding. Na, Guwahati jong hung thei lou ding. Hilai kah chu. Hiche district kho khal kal val a hi ma chamsah lou ding ti tabang khat chu ahin bol uvin ahile. Akichat thei pon, pungpung Jesu kisa thei pon. Hilai mun a jong chu ama chu, geu khen chau ma hi kit jeh chun, akikilel vang chun bol thei akinei pon. Pathen lungsetna jal in tuni nikhon government in jong iboinau ahethem in. Tuni nikhon kihou thei ding dinmun a imu uvin. Athilong hi hung kikoi doh le themkhat pong jep mai tin. Hita chu, Karbi Anglong Autonomous Council ahin, Dima Hasao Autonomous Council ahin, Government of Assam ahin, hesoh kei uve thil jouse tua hi. Message chu lhung ahitai, ipi ham ti avet u hi alang alang ahi. Hijeh chun Thadou kiti chu ana jah kha lou, athah beh, asoh thah dan a ana gel jeh uva chu ahi. Ipu ipa i custom thului jouse chu Dima Hasao kahepoi, hilang kahepoi. Ipoh khom diu. Hiche document ihinpi ho chu nam khat hina chu tuni nikho a hi, isei phong diu ahi. Ti hi tunia kaga phondoh kit nom ahi. Tuni nikho hin, maban a hin thil tamtah tohgon nei hitin. Thadou Inpi Assam lamkai ho chu 2023 kum a chun TSA 66 General Assembly chun kakimuto uvin. Ngulhou Thomsong hi ipi ham khat bol ding ati uvin. Kijamat ute kati le tuni gei in kamu tapon. Thadou Inpi Assam ho chu Ngulhou Thomsong chu ipi alo got hitam. Hiche jong chu avel a remind kaga bol kit ahin. Tuni a kam ahin, tuni nikho hin, insung min jong Thadou martyr a nei accept peh uva, nei pom peh uva, nopna nei peh jeh uvin, insung mi chunga kipa thu kasei jin. Athusim ahin, a memorial ahin, adang hin, ijakai hin, tuni nikho a hi Thadou te kulpi, Thadou veng, Diphu mun a hi kisei.